veicara kei kemuni. Keimami cabeta Turaga e dua na siga vou. Dua na loma ni macawa na noqu Turaga, macawa bibi vei keimami na tamata vakamau kei kemuni Turaga Jisu. Keimami cabe mai na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Keimami gadreva Turaga Jisu me keimami mai sotavi kemuni. Keimami gadreva tale ga na Kalou me mai vakavoui tale na neimami bula. Neimami lakolako ni muri kemuni. Turaga sa cabori vei kemuni na loma ni vale oqo. Ni mai tiko na Turaga Jisu nomuni tikotiko ga, o Turaga na loma ni vale oqo. Mo ni rokovi ka mo ni dokai taudua ga kina. Kevaka ko tale e dua Turaga me na laurai Turaga Jisu. Ko i kemuni taudua ga ena mataka talei ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keimami sa sureta saka na nomuni Yalo Tabu me sa vakasinaiti keimami. Ena mataka ni siga nikua keimami sa masu ena vakavinavinaka. Ena vuku i Jisu na isoro kei vakavou. Emeni. Ka tiko vaqo na Same, raica na kena yaga kei na kena mata vinaka ni sa tiko vakalomavatu na veiwekani. Au sa kidavaki keda taucoko ena mataka talei ni siga nikua, ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Au kidavaki kemuni na siro mai Scotland, mai Inverness, vei kemuni na cake mai Plymouth. Ena veiyasai ni vanua ni cakacaka eso eda veiqaravi kina. Au sa kidavaki keda ena mataka talei ni siga nikua ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Ena loma tale ga ni vuvale vakalou, na veimatalotu tale eso, au sa kidavaki keda taucoko tale ga ena mataka ni siga nikua ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito. Ni se bera ni tekivu na noda sokalou ena mataka nikua, au kerei keda, keirau ni biuta mada ga na noda talevoni me silent, ke sega me boko. Ena noda sokalou lekaleka ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au kerea meda raica vata na ika260 ni sere, kaci vakayawa sa rorogo tu, kuse mai, kuse mai, keitou via raica na matai Jisu, kuse mai, kuse mai. Ke sa kuse sara na sere oqo, au kerea meda sa tucake ka lai lagasere yani vua na noda Kalou. dabe so era lala toka. Ni sa lewe talega na Turaga. Na veivanua ra vakaitavi kina Turaga. Era na vuku tiko mai me lalai na wasawasa. Era davo tiko i valenibula Turaga. Era na vuku sa vei vale vei Jisu ni sa lewe sa vei kemuni. Ni yalololoma, ni vukei ira, ni sereki ira Turaga, ni vakataudeitaki ira Turaga, me ra nanuma tiko Turaga. Ni ko sa tiko Kalou, Kalou ko vinaka. Keimami sa lewe saka vei kemuni Turaga, ko sa tiko na voqa ni mata. Ena loma ni nomuni vale na mataka na Turaga. Keimami sa lewe saka vei kemuni. Ni yalololoma, ni vakaveilomanitaki mai na Turaga, keimami dabe mai na kena nikua. Keimami vakavinavinaka Turaga ni keimami qarava tiko e dua na Kalou bula, e dua na Kalou e sega ni dau lasu, e dua na Kalou e sega ni dau vakavinavinaka. Keimami vakavinavinaka vakalevu Turaga na yakavi vinaka nikua Turaga ni soli na kena draki, soli na kena igu. Ia rawa ni keimami dabe kina Turaga na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Kalou Turaga na veiyalo era dabe na yakavi vinaka nikua, e so beka na, so beka na Kalou e vakalusia beka na nodra iyalo mera bula kina nodra matavuvale. Lako mai kina Turaga na yakavi vinaka nikua, keimami vakavinavinaka vakalevu Kalou Turaga. Kemuni na Kalou ni sosomi vakadodonu. Ni na sauma lesu vei ira na noqu Kalou na veika kece na noqu Kalou era sacrifice kina Turaga na yakavi vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu na soqoni vinaka na yakavi vinaka nikua, cabora vei kemuni. Na Turaga Tamaqu, e koya e dua na gaunisala e mai tosoi cake kina na nomuni na Kalou. Dua na gaunisala Turaga e tosoi cake kina na veilomani, na veiuasivi, na veikabiti na noqu Kalou na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vuna ni veiliutaki. Vakavinavinaka vei kemuni na noqu Kalou na bula vakaitalatala. Vakavinavinaka vakalevu na noqu Kalou Turaga ni vakaliutaka tiko na iliuliu, vakaliutaka tiko na noqu Kalou, na Kalou Turaga ni toso kina na noqu Kalou. Ni soqosoqo ni lotu mai Veilaji Turaga na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na veiliutaki Turaga nikua, na veiqase, na veitabacakacaka. Tamaqu, masu na yakavi vinaka nikua Turaga ni na bota tiko na nodra matavuvale. Turaga, na vakarogo tiko Turaga na nomuni tiko na Kalou na yakavi vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu na Kalou, cabora na nodra bula ira. Sa ni Turaga na yakavi vinaka nikua. So beka era tauvimate, so beka era vakacakacaka. So beka era sega ni yaco mai na Kalou Tamaqu na yakavi vinaka nikua. Cabora na Kalou me na neimami vata na nomuni loloma. Na loloma tukuna tiko o Paula ena Efeso 2 tikina e 8. Loloma ga ni Kalou dou sa vakabulai kina ena vuku ni nomudou vakabauta. Sega ni vuku ni kemudou, se isolisoli wale ga ni Kalou na yakavi vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu Turaga na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu Turaga Tamaqu na nomuni veivakarautaki. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka nikua Tamaqu. Tamaqu, e dua na soqoni e duatani mai na veisoqoni kece ga. E duatani tiko Turaga na Kalou Tamaqu na rairai na yakavi vinaka nikua, vakavinavinaka kina Turaga ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Tamaqu. Toso ga na neimami bula Turaga, me musuki keimami na yakavi vinaka nikua. Tamaqu, e tu beka eso na ka Turaga me vakayacora. Sega ni yacova na ka o ni vakarokorokotaki kina na Kalou Tamaqu. Toso ga keimami ena yakavi vinaka nikua, ni ubi keimami, savai keimami ena nomuni dra savasava na Kalou. Ena yakavi vinaka nikua Turaga. Toso ga neimami bula na Kalou Turaga. Ni vakasavasavataki keimami Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na loma ni vale vinaka oqo. Tamaqu, ni tiko i ke na noqu Kalou, ni tiko i ke na noqu Kalou, ni tiko i ke na noqu agilosi, na noqu Kalou, na noqu Kalou. Ena yakavi vinaka nikua, keimami masu Turaga, sega tale dua na yaca. Yaca tale ga i Jisu. Sa dodonu me qarava na cakacaka ni veivakatotogi. Ni kilasi na vitu mo bula levu. Kevaka e sega na dua na sere mai na wasewase na sau. O sa turaga qase mai, qase veiliutaki mai Yalani. Sa turaga qase veiliutaki mai Yalani. Keirau ni gole cake ga mai ni mai.